Selamat siang kawan-kawan, sahabatku Dumai di media sosial. Ini saya menanggapi kemarin ada SMS secara japri kaitannya obat batuk yang bahan dasarnya dari madu, garam, sama air panas. Lah dari itu saya bersemangat sekali. Kaitannya apa? Bahwa ada yang SMS ke pribadi ke saya untuk menanggapi masalah batuk itu. Dia bertanya pada saya, apakah obat batuk, madu, garam, dan air panas itu kotoran yang dari dalam keluar, Pak? Oh iya Mbak, saya bilang gitu. Karena apa? Emang itu kotoran dari dalam bisa keluar, baik riak, ingus, itu keluar. Karena apa? Nah, dari penyakit tersebut maka batuk itu akan berkurang. Terus gimana Mbak dengan batuknya? Saya bilang gitu. Saya bertanya kembali pada tim Mbak E. Batuknya sangat berkurang banyak sekali Pak. Saya merasa terima kasih Pak karena melihat YouTube Bapak. Oke Mbak, itu memang saya memberikan penemuan saya, ide saya, supaya apa? Ide saya ini bermanfaat buat teman-teman semua. Kalau memang bermanfaat untuk teman-teman semua, jangan lupa di like, subscribe, dan komennya. Alhamdulillah ada SMS dari teman bahwa memang iya, reaksinya sangat bagus sekali untuk penanganan masalah batuk. Dan itu herbal loh kawan, herbal betul, tidak ada rekayasa. Pernah ini cerita, istri saya batuk, terus saya bikinin, saya buatkan minuman madu, garam, sama air panas. Setelah agak hangat, istri saya suruh minum. Dalam pagi saya suruh minum, terus saya tunggu setengah jam, dia nggak batuk, dia berangkat kerja. Setelah pulang dari kerja saya tanya, gimana di batuknya? Kok enggak batuk-batuk? Apakah sudah sembuh? Oh sudah Mas, terima kasih, obat yang dikasih Mak C herbal itu bisa langsung menyembuhkan batuk saya. Nah itu memang bukan saya sebetulnya yang memberikan ilmu tersebut, tapi memang Allah Ta'ala yang memberikan ke saya menyampaikan kepada teman-teman karena kaitannya apa? Ini memang obat batuk yang sangat herbal, tidak ada efek samping dan tidak mudah teracuni. Karena apa? Bahan-bahannya herbal semua. Nah, mungkin demikian teman-teman yang dari saya, mudah-mudahan ini bermanfaat bagi kawan-kawan semua. Jangan lupa like, subscribe, dan komennya. Akhir kata, salam sehat saklawase.